Helo a chroeso I gyfres newydd sbon o Hefyd, y podlediad am fywydau a phrofiadau dysgwyr Cymraeg, gyda fi, Richard Nosworthy. Ar ôl saib o 2 flynedd, dwi yn ôl, diolch am aros. Y mis yma, ein gwestai ni ydi Israel Lai sy'n dod o Hong Kong yn wreiddiol. Cerddor a chyfansoddwr ydi ac ar hyn y bryd mae'n astudio yn y prifysgol y Manceinion. Mae Israel wedi dysgu nifer o ieithoedd ac mae'n rannu brofiadau ar ei sianel YouTube. Yn y sgwrs yma, mae'n siarad am symud I Brydain a'i brofiadau gyda ieithoedd a'r Gymraeg yn benodol. Wel, dwi'n dod o Hong Kong. Des I fy ngeni a fy nhyfu hefyd yn Hong Kong. Felly, yn Hong Kong, da ni'n cael ein magu efo 3 iaith, swn i'n deud, Cantoneg, Saesneg a Mandarin. Da ni'n dysgu'r 2 iaith, Saesneg ac Mandarin yn yr ysgol, ond yn y bywyd bob dydd, da ni dim ond yn siarad Cantoneg. So dyna iaith y teulu ydi Cantoneg felly. Iaith y gymdeithas I gyd ydi Cantoneg. Oedd ti'n hoffi dysgu ieithoedd fel plentyn yn yr ysgol? Dim yn arbennig. Dwi'n cofio mod i'n eitha dda am ieithoedd yn yr ysgol. O'n i'n dda am Saesneg, am Mandarin hefyd, ond do'n I ddim yn licio nhw yn arbennig. Roedd gennym ni wersi Ffrangeg hefyd yn yr ysgol gynradd. Ond dim llawer, just unwaith y wythnos. Ac dyna gyd. Felly yn yr arddegau nes I ddechrau dysgu mwy o Saesneg ar fy ben fy hun. Ac o'n i'n mwynhau dim bach yn mwy, ond dim yn hobby, just o'n eisiau gwneud yn well yn yr ysgol. A nes I really ddechrau efo ieithoedd yn y brifysgol pan nes I gyrsia yn Almaeneg ar y dechrau, dwi'n meddwl. So ti wedi, erbyn I ti fynd i'r prifysgol, ti wedi dysgu Cantoneg, Mandarin, Saesneg, chydig o Ffrangeg a hefyd Almaeneg. So dyna yn y brifysgol, Almaeneg yn y brifysgol. Almaeneg yn y prifysgol. So oedd erbyn I ti gyrraedd y prifysgol, roedd ti wedi dysgu ychydig. 3 iaith a chydig mwy. 5 dwi wedi cyfri. Nifer on yn nhw, ta beth. A dwi'n cymryd yn Hong Kong felly, fel oedd ti'n dweud, bywyd bob dydd, Cantoneg. Hefyd dwi'n cymryd bod llawer o Saesneg o gwmpas yn Hong Kong. Dwi erioed wedi mynd yna. Ti'n gweld llawer o Saesneg, ond dydyn ni ddim yn siarad llawer. Ddim yn siarad o gwbl yn y bywyd bob dydd. Wel, os ti'n cwrdd â rhywun sy'n dod o rywle arall, wel, ti'n siarad Saesneg, ond rhwngdyn nhw, rhwngdyn ni, da ddim yn siarad Saesneg o gwbl. Dim ond yn yr ysgol. Dim yn yr ysgol chwaith. Da ni'n cael dim bach o ymarfer siarad Saesneg cyn yr arholiadau, ond dyna I gyd. Felly, dwi wedi trafod efo ffrindiau bod sefyllfa Saesneg yn Hong Kong yn dipyn bach yn debyg i'r Gymraeg mewn ardaloedd yng Nghymru. Ti'n gweld y Gymraeg o gwmpas, ti'n gweld arwyddion, ond ti ddim yn siarad yr iaith. Mae'n debyg yn bach. So mae'n sort of iaith swyddogol mewn ffordd, ond nid y iaith mae pobl yn defnyddio yn aml. A felly, wrth gwrs, rhan arall mawr o dy fywyd di yw cerddoriaeth. A byddwn ni'n siarad ychydig bach mwy am hynny, ond
Dwi'n cymryd bod y cerddoriaeth hefyd yn rhan pwysig o dy fywyd pan oedd ti'n ifanc. Mae'r gerddoriaeth wedi bod yn rhan bwysig iawn yn fy mywyd i gyd. Wel, cyfansoddwr dwi, felly dwi'n cyfansoddi, dwi'n sgwennu cerddoriaeth fel gwaith, fel astudiaethau hefyd. Pan o'n i'n ifanc, ces i wersi piano o ddiwrth fy mam. Ie. Wedyn, nes i astudio cerddoriaeth yn y brifysgol, ac achos o'n i'n astudio cerddoriaeth, roedd llawer o fy ffrindiau i, sy'n hefyd yn astudio cerddoriaeth hefyd, roedden nhw'n dewis astudio rhyw iaith yn y brifysgol, achos bod y ieithoedd dramor yn bwysig iawn i'r gerddoriaeth glasurol, fatha Almaeneg, Ffrangeg, Eidaleg, dim Sbaeneg yn gyffredinol, dwi'n meddwl. Felly, dyna pam nes i ddechrau astudio Almaeneg. Felly mae yna gysylltiad pwysig iawn rhwngdyn nhw. OK, so pam mae'r ieithoedd yna yn bwysig i gerddorion clasurol? Pam? Achos caiff y gerddoriaeth glasurol ei geni yn Ewrop, yn arbennig yn yr ardaloedd sy'n siarad Almaeneg, Ffrangeg ac yn y blaen. Yeah. Felly mae'r cyfansoddwr hanesyddol o leia wedi defnyddio llawer o'r ieithoedd, enghraifft yn y sgwrs. Yn y ysgrifennau. Am y gerddoriaeth. So mae'n rhan o ddeall hanes cerddoriaeth glasurol felly, pwysig iawn. Diddorol. A wedyn, so ar ôl astudio yn y prifysgol, fe nes ti symud i Loegr. Just dweud ychydig bach am y cyfnod yna o dy fywyd. Wel, ar ôl gorffen astudio yn Hong Kong, beth sydd wedi cymryd 5 mlynedd. Wedyn, nes i symud i rydyn ar gyfer yr astudiaethau hefyd. Nes i masters. Dwi wedi anghofio'r gair eto. Dwi wedi dysgu'r gair mewn podlediad arall, ond dwi wedi anghofio. Gradd meister. Gradd meister, Gradd meister yn rydyn. Nes i astudio cyfansoddiad, yr un peth, felly. Ac, dwi ddim yn cael cymaint o gyfleoedd i ddefnyddio ieithoedd tramor yn Loegr, achos, mae pawb yn siarad yr un iaith. Ond, nes i dysgu dipyn bach mwy o Almaeneg, ond dyna i gyd. Ond, dwi'n meddwl, yn Loegr, ces i ddiddordeb mewn ieithoedd newydd i mi. Dim newydd, ond newydd i mi. Yn arbennig y ieithoedd sy'n yn Prydain, swn i'n deud. Sy'n dod â ni at y Gymraeg felly. A pam a sut nes ti ddarganfod y Gymraeg a pryd nes ti dechrau cael diddordeb yn y Gymraeg felly? Wel, do'n i ddim yn gwybod llawer am yr iaith, am y wlad yn gyffredinol ar y bryd hynny, achos, da ni jyst ddim yn meddwl am Gymru llawer yn Hong Kong. Do'n i'n gwybod am y tywysog Cymru. Achos ces i fy ngeni yn y Prince of Wales Hospital yn Hong Kong. Felly, dwi'n gwybod yr enw, dyna i gyd. Ond, dwi wedi clywed bod y Cymru ddim yn licio'r boi yn llawer, felly, Ond, wedyn, ar ôl symud i Loegr, nes i ddysgu mwy am y deyrnas unedig, am beth sy'n yn y deyrnas, am yr ardaloedd, am y gwledydd ac yn y blaen. Ac felly, ro'n i'n ymwybodol
yn tipyn bach am y iaith Gymraeg achos bod gen i diddordeb mewn ieithoedd, ond do'n i ddim yn gwybod llawer amdani hi. Ac wedyn, ar ôl astudio yn Rhydyn, ar ôl gap year, nes i symud i Fanceinion ar gyfer yr astudiaethau ar gyfer y doethuriaeth, doctor's degree. Ac pan nes i symud, mae gen i ffrind sydd wedi byw yn Manceinion am amser hir, ac mae hi'n licio teithio i Gymru llawer. Felly, naeth hi ddeud wrtha i bod yna iaith ddiddorol iawn, ac mae hi'n gwybod bod fi'n licio dysgu ieithoedd, felly naeth hi argymell i mi ddysgu Cymraeg. Felly nes i ddechrau jyst chwarae efo'r iaith, trio hi allan, fatha dillad, ar ôl symud i Fanceinion, Ac yn amlwg, dwi wedi licio dysgu'r iaith, dyna pam dwi wedi parhau. Da iawn. Wel, Manceinion felly, ydy Manceinion yn lle da i ddysgu Cymraeg? Oes cymuned Cymraeg yna, neu oedd y profiad dysgu i gyd ar-lein? Wel, y rheswm nes i ddechrau dysgu ydy bod Manceinion yn eitha agos at Ogledd Cymru. Mae'n cymryd 2 awr, dwi'n meddwl, ar y car neu ar y tren. Ac nes i glywed bod llawer mwy o bobl yn siarad Cymraeg yn y gogledd. A dyna pam nes i ddechrau. Ond, oes, mae'n gymuned o siaradwyr Cymraeg ym Manceinion, achos mae lot o bobl yn symud i'r ddinas i weithio ac i fyw hefyd. Ac mae yna grŵp o siaradwyr Cymraeg yn cyfarfod unwaith y mis. Mae gen i ffrind hefyd o Ogledd Cymru sydd wedi byw yma. Mae wedi symud rhywle arall yn anffodus, ond da ni'n siarad, da ni'n textio yn aml iawn. Felly, mae'n bosib, ond does yna ddim gwersi. Does yna... Dydy ddim yn bosib i... Mae hi'n bosib i just rhedeg i mewn i rywun sy'n siarad Cymraeg. Dwi wedi gwneud hynny unwaith. Unwaith yn y ddinas. Mae'n stori diddorol iawn, achos oedd hi'n y dydd cyn i fy ffrind i symud o Fanceinion. Felly, wnaethon ni gwrdd am beint mewn pub. Felly, yn annisgwyl, naeth teulu arall eistedd i lawr tu ôl i ni. A da ni'n clywed Cymraeg. A naethon ni ddim deud un gair am y ffaith bod ein gilydd yn siarad Cymraeg. Ac wedyn, pan naethon ni gadael, naethon ni, ofyn, da chi'n siarad Cymraeg? Lle da chi'n dod o? Mae'n ddiddorol iawn, y ffaith bod hynny'n digwydd yn wir, ond dim yn aml o gwbl, dim yn unwaith. Dwi'n siŵr bod lot o Gymru Cymraeg, lot o pobl sy'n siarad Cymraeg wedi cael profiad tebyg, clywed y Gymraeg yn annisgwyl. Dwi'n cofio mynd i Copenhagen blynyddoedd yn ôl a dod off ar y waren a mynd mewn i siop a dyna oedd 2 berson yn siarad Cymraeg gyda'i gilydd. Mae'r Gymraeg ym mhob man rhywle a mae pobl yn hoffi dweud, mae yna meme ar-lein mae rhywun wedi creu o'r ffordd mae rhywun yn edrych pan maen nhw'n clywed rhywun yn siarad Cymraeg. Yn annisgwyl, fel bod llygad nhw yn symud o gwmpas a meddwl, Wyt ti'n gwybod am y meme Shocking Natives? Nac ydw, na. Achos, dwi'n actif yn y byd ieithoedd ar YouTube. Dwi'n gwneud fideos hefyd, ond dwi wedi bod yn gwylio fideos am ieithoedd ar YouTube ers amser maith. Ac mae yna sawl YouTuber sy'n arfer mynd i lefydd a
a siarad iaith yn anisgwyl. A Okay. cael ymateb ddiddorol ar gyfer y fideo. Felly, da ni'n jocian am y peth yn aml iawn. Waw, ti'n siocio natives, fatha fe yna. Dwi'n deall siocio natives, achos mynd rhywle a bod nhw'n sioct bod chi'n gallu siarad I iaith, ti'n meddwl? Ie. So ni'n gallu gwneud yr un peth, ond dwi'n ofn, felly dwi ddim yn trio. Wel, indeed. A felly, bydd pobl yn gwrando ar hyn a meddwl, gosh, mae Gymraeg mor dda. Wel, mae'n wir. Sut wyt ti wedi dysgu Cymraeg felly ym Manceinion? Beth wyt ti wedi defnyddio? Achos mae llawer o bobl sy'n dysgu Cymraeg a ffeindio fe'n profiad eitha anodd a mae'n gallu cymryd blynyddoedd. Felly mae'n rhaid bod ti wedi gweithio'n galed a defnyddio dulliau gwahanol. Yn amlwg ti'n person ieithoedd, ti'n ieithydd. So, just dweud ychydig bach am y proses o ddysgu. Wel, dwi ddim yn siŵr os dwi'n defnyddio dulliau eraill. Dwi'n gwneud yr un pethau. Ar y dechrau, o'n i'n gwneud Duolingo. Dwi'n sôn am chwarae efo'r iaith. Dwi'n gwneud yr un peth. Dwi wedi dysgu llawer o ieithoedd, ac ar y dechrau dwi wastad yn gwneud yr un peth, just chwarae efo nhw. So be mae chwarae yn meddwl? Just mynd ar Duolingo felly a pethau fel yna? Just mynd ar Duolingo a trio dysgu tipyn bach am y gramatig. Dwi wedi gwneud rhywbeth arall efo'r Twrceg. Nes I ddarllen llyfr am y gramatig. Ond yn gyffredinol dwi ddim yn gwneud hynny. Just dysgu tipyn bach am yr iaith yn lle dysgu'r iaith yn ddifrifol. Ac wedyn, os dwi'n licio'r iaith, dwi'n parhau, dwi'n gwneud pethau eraill, fatha darllen, neu gwylio pethau, neu fynd I wersi, fel arfer gwersi preifat, ond, wel, dwi'n meddwl, pryd nes I ddechrau. Dwi'n meddwl ar y diwedd, nifer 21, nes I ddechrau Duolingo, ac nes I hynny am flwyddyn, dwi'n meddwl. Felly, dwi ddim yn cyfrif hynny fel dysgu yn ddifrifol, jyst yn chwarae. Wedyn, yn nghanol 2022, nes I ddechrau trio gwylio tipyn bach o S4C. Roedd hi'n eitha anodd ar y dechrau, yn amlwg, ond dwi wedi, o'n i'n dechrau darllen tipyn bach o lyfrau hefyd. Beth sy'n yn y llyfrgell yn y brifysgol, mae yna 3-4 llyfr yn y Cymraeg. Eitha dda. Wyt ti'n cofio pa lyfrau? Ydw, achos nes I bostio ar Instagram am hynny. Fy llyfr cyntaf yn Gymraeg oedd... be di'r enw? Lleidr y ffordd? Rhywbeth debyg. Read a book ydi o. Felly, llyfr ar gyfer dysgwyr. Dydy o ddim yn rhy anodd ac mae yna eirfa yn y llyfr ar bob dudalen. Felly mae'n eitha defnyddiol, ac wedyn nes I ddarllen llyfr plant hefyd, o'r enw 10 stori o hanes Cymru. Felly nes I ddysgu llawer am y ddiwylliant hefyd o'r llyfrau. Gwych. Fel mae'n digwydd, mae gen I ferch a dwi wedi bod yn dysgu llyfrau plant Cymraeg, a mae roi'r eirfa mewn llyfrau plant yn gallu bod yn eitha anodd weithiau, dwi'n meddwl, I ddysgu'r Cymraeg. Achos maen nhw'n defnyddio geiriau sydd ddim yn cael ei defnyddio yn aml weithiau I ddweud stori, ond nhw. So mae'n ffordd eitha da I ddysgu, dwi'n meddwl. Achos fel arfer mae llyfrau plant yn deud storiau, fatha fantasy neu... Yn union, fiction, ffuglen. Felly, da ddim yn siarad am y themau yn y bywyd bob dydd yn arbennig fel dysgwyr.
Yn union, Felly mae nhw'n defnyddio geirfa arall. Felly, wel, dwi'n meddwl mae dewis da oedd fy newis I, achos roedd y llyfr yn deud storiau gwir. Wel, dim I gyd, ond storiau am Gymru, am y hanes, am y chwedl. Felly mae pobl, mae'r Cymro average yn ymwybodol o'r storiau hynny. Dyna pam dwi'n meddwl, mae'n ddefnyddiol. A mae dda I ddysgu ychydig am hanes y wlad a diwylliant hefyd, yn dwi. Achos o'n i'n gwybod dim byd. Mae pawb arall yn y gwersi Cymraeg yn gwybod popeth am y diwylliant, am y pop culture hefyd, achos mae'n dod o Gymru, ond does gen I ddim syniad o gwbl. Felly dwi angen dal I fyny efo'r popeth. Nes ti sôn ychydig fan'na am wersi. Ti wedi wneud gwersi hefyd ar-lein, felly? Yn y dechrau, ro'n i'n gwneud gwersi preifat, achos mae'n well gen I wersi preifat. So, just dim ond ti gyda un person arall, felly? Yn siarad efo'n gilydd, achos dwi'n meddwl bod fi'n dda am gramadeg. Ac fel arfer mewn gwersi, mewn dosbarthiadau, mae'n hawsa I ddysgu gramadeg. Felly mae'n well gen I wersi preifat, ond nes I sylweddoli bod fi angen mwy o exposure i'r Gymraeg. Dwi ddim yn cael lot o gyfleoedd I siarad, I glywed y Gymraeg, ac taswn i'n gwneud mwy o wersi preifat, faswn I angen talu y llawer, y gormod. Felly nes I ddechrau mynd I ddosbarthiadau dysgu Cymraeg hefyd. Ac dwi'n cael, o leia, dwi'n cael lot o gyfleoedd I gwrdd â bobl ar-lein, popeth ar-lein. A siarad pob wythnos. Mae'n helpu fi yn bach. So ti'n neud hynny, so ti'n neud lefel canolradd uwch? Canolradd yn flwyddyn diwetha. Ac yn y mis Medi yma, dwi wedi dechrau uwch un. Uwch un, Wel, pob lwc gyda gwersi. Dwi'n siŵr bod y di'n neud yn wych. By the way, dwi wedi ffeintio'r teitl y llyfr. Beth yw e? Lleidr Penffordd gan Ifor Owen. Oedd fy llyfr cynta. Gan pwy, sorry? Lleidr Penffordd. Gan? Ifor Owen. Ifor Owen, iawn. Na I trio roi link I hynny yn disgrifiad Mae'n llyfr hen iawn. Falle bod ar gael ar eBay neu rhywbeth. O'r 70au, dwi'n meddwl. Da iawn. Wel, falle I bobl chwilio amdano. So ni wedi siarad ychydig am dysgu Cymraeg yn Manceinion felly. A ni wedi siarad ychydig am ochr cerddorol. Un elfen arall sy'n bwysig o dy fywyd yw Rhapsody in Lingo, sef, dweud ychydig bach am beth yw e, blog, ond nawr sianel YouTube, podlediad? Yn y dechrau blog, nes I ddechrau'r blog yn 2015 pan nes I y flwyddyn gyfnewid yn Sweden. O'n I eisiau sgwennu am deithio yn y dechrau, ond yn fuan iawn, nes I switcho I sgwennu am ieithoedd yn lle. Ac yn ystod clo, nes I ddechrau sianel YouTube hefyd o'r un enw, Rhapsody in Lingo. Ac dwi bod yn siarad am ieithoedd ers hynny. Mae gen I podlediad hefyd, ond mae'r podlediad yn gantonig, a lle dwi'n siarad efo ffrindiau fi yn gantonig am...
pethau mwy ieithyddol, dwi'n meddwl, na'r sianel. OK. So dweud ychydig bach am y sianel YouTube. Pam rwy ti'n neud hynny ydych chi'n trio helpu pobl eraill sy'n dysgu? Neu ydy ar gyfer pobl sy'n ymddiddori mewn ieithoedd? Pobl sy'n ymddiddori mewn ieithoedd, dwi'n meddwl. Dwi'n licio just gwneud fideos am themau sy'n ddiddorol i mi. Felly, weithiau dwi'n gwneud fideos am fy nghynydd y dysgu ieithoedd. A sut dwi'n dysgu. Felly mae'n ella ddefnyddiol i bobl eraill sy'n dysgu ieithoedd hefyd. Am fy nilliau. Dysgu. Neu sut mae pethau wedi mynd. Enghraifft, yn ddechrau y flwyddyn yma, nes i fideo am sut dwi'n dysgu sawl iaith ar yr un pryd. Sut dwi'n sortio nhw yn fy mywyd i. A sut dwi'n treulio'r amser. Ond weithiau dwi'n licio siarad am yr ieithoedd hefyd. Achos mae na lawer o bethau sy'n ddiddorol iawn yn y ieithoedd. Enghraifft, y hanes, y diwylliant, neu sut mae'r ieithoedd wedi dylanwadu ar ei gilydd ac yn y blaen. Mae llawer i drafod fanna. O ran y Gymraeg felly, wyt ti'n meddwl bod mae yna gymuned o bobl fel ti sy'n hoffi ieithoedd, dysgu llawer i ieithoedd, hoffi trafod ieithoedd? Be mae pobl yn meddwl am y Gymraeg? Sut wyt ti'n meddwl mae'r Gymraeg a dysgu Cymraeg i gymharu gyda ieithoedd eraill? Dydy llawer o bobl ddim yn ymwybodol o'r ieithoedd Celtaidd, dwi'n meddwl. Neu ella ydyn, mae nhw'n ymwybodol bod y ieithoedd Celtaidd yn bodoli, ond dydy llawer o bobl ddim yn meddwl am ddysgu nhw, achos iddyn nhw mae nhw'n niche iawn. Felly, i mi hefyd, nes i, ddewis y Gymraeg, yn rhan achos dwi'n byw yn agos at Gymru, ond hefyd achos bod y Gymraeg yn yr iaith sy'n cael ei siarad yn amla gan rhwng yr ieithoedd Celtaidd. Felly dwi'n cael mwy o gyfleoedd i ddefnyddio'r iaith. Felly dwi wedi cael enw ar YouTube fel YouTuber ieithoedd sy'n dysgu ieithoedd niche. Achos dwi'n streamio o dro i dro a dwi'n cael pobl yn y chat yn dweud, felly wyt ti'n dysgu ieithoedd boblogaidd hefyd neu just ieithoedd niche? A dwi'n fatha, swn i'n dysgu enghraifft Sbaeneg os dwi'n cael rheswm da, ond ar hyn o bryd dwi eisiau canolbwyntio ar dwy iaith. Mae gen i rheswm da iawn, achos dwi'n dysgu'r iaith, y deyrnas dwi'n symud iddi hi. Mae'n just gwneud synwyr, yndi. So, ar yr un ynys, mae'n neud synwyr i ddysgu'r iaith, ond ydi? Swn i'n symud i Ffrainc, swn i'n dysgu'r Ffrangeg hefyd. Gwych. Tipyn bach o joc, mae'n wahanol yn amlwg, ond mae'n gwneud synwyr hefyd. Ydi. O ran Cymru felly, wyt ti wedi cael cyfle i ddod i Gymru yn aml a siarad Cymraeg yng Nghymru? Dim yn aml. Fy mhrif broblem efo teithio i Gymru ydy bod fi ddim yn licio gyrru. Felly dwi wedi bod i sawl lle dwi'n gallu cyrraedd ar y tren yng Ngogledd Cymru yn benodol. Felly dwi wedi mynd sawl gwaith, ond dwi ddim wedi cael dim cyfle i siarad Cymraeg, dwi'n meddwl. Fatha yn y wild, in the gwyllt. Cymysgu ieithoedd. Wenglish go iawn. In the wild. Achos, dwi'n meddwl bod
siaradwyr Cymraeg yn bodoli yn y llefydd dwi wedi ymweld â nhw. Yeah. Ond dwi jyst yn ofyn achos dwi'n ofyn yr ymateb fatha, oh, sorry, I don't speak Welsh. Dwi ddim eisiau delio efo'r ymateb. Dwi'n gwybod beth ti'n meddwl. Mae'n llawer haws, dwi'n meddwl, os ydych chi'n mynd i gorllewin Cymru, os ydych chi'n mynd i Blaen y Ffestiniog neu mynd i Caernarfon enghraifft. Byddaf. Dyna lle gorau, achos ydych chi'n gallu bod yn eitha hyderus bod pobl yn siarad y iaith wedyn, a ydych chi ddim angen poeni am yr ymateb yna cyment. Da iawn. Da iawn i'w gwybod, achos dwi'n mynd i deithio i'r llefydd yn ddian iawn. Dwi wedi bod yn cynllunio taith road trip, dwi'n ddim yn gwybod sut i ddeud, achos bydd fy rhieni yn ymweld â fi o Hong Kong, ac da ni'n mynd i teithio o gwmpas Gogledd Cymru. Felly mae rhywun arall sy'n gyrru, felly dwi'n gallu cynllunio lle fynd ac dwi wedi cynnwys llefydd fel Caernarfon a Blaen y Ffestiniog. Felly dwi'n gobeithio iawn. Mae Dolgellau hefyd yn lle dda i siarad Cymraeg mewn siopau a caffis ac ati. Tref fach hyfryd. So os ydych chi'n yn y gogledd orllewin Cymru wrth gwrs, mae'n mwy o Gymraeg, a hefyd un peth yn y de a'r canolbarth mwy i'r gorllewin. Dwi'n ffodus yn y rhan yma o Gaerdydd hefyd, mae yna cryn dipyn o'r Gymraeg. So os ydych chi'n dod lawr fan hyn, dwi'n hapus i siarad Cymraeg gyda chi. Dwi wedi bod i Gaerdydd dwywaith, ac fy'n tro cyntaf yng Nghymru oedd yng Nghaerdydd achos eisi i'r cerddoriaeth fodern yng Nghaerdydd. Ac cyn mynd, nes i bost ar Facebook ar rhyw grŵp dysgwyr Cymraeg ar Facebook. Sut dwi'n gallu ffeindio siaradwyr Cymraeg yng Nghaerdydd. Ac mae'r atebion yn gyffredinol yn just yn deud, wel, ti angen gwybod lle i fynd, pa siopa neu pa gyfarfodydd, pa ardaloedd i fynd ar gyfer gallu defnyddio Cymraeg. Felly, dwi'n meddwl mae'n debyg mewn llawer o ardaloedd yng Nghymru hefyd. Ti angen nabod y bobl ar gyfer dechrau sgwrs yn Gymraeg. Dyna'r argraffiad dwi wedi cael o S4C. Mae'n wir. Dwi wedi clywed, dwi'n cofio siarad ar y podlediad o'r blaen, dwi'n credu Jordan sy'n dod o'r Unol Daleithiau, roedd hi'n dweud bod hi wedi dod i Gymru ac roedd hi wedi trefnu ar-lein i gwrdd â pobl oedd yn siarad Cymraeg. So, dwi'n meddwl, os chi'n gallu gwneud cysylltiadau ar-lein, wrth gwrs, mewn ffordd ddiogel a cwrdd y pobl, ni'n ffordd dda i wneud e? Dwi dim ond wedi siarad efo pobl, dwi'n gwybod bod nhw'n siarad Cymraeg, felly, Ond dwi'n meddwl bod y Cymraeg yn arfer i'r sefyllfaoedd lletchwith. Fatha mewn caffi efo pobl sydd ddim yn siarad Cymraeg. Felly, dwi jyst angen dod yn arfer i'r ffaith bod hynny'n gallu digwydd. Chi angen bod yn eitha dewr, dwi'n meddwl, i defnyddio iaith newydd mewn sefyllfa fel yna. Mae just, dwi ddim yn peth hawdd i wneud, ond mae'n gallu bod yn werth wneud. Dwi wedi dweud ar y podlediad o'r blaen, dwi'n dysgu Ffrangeg, a dwi'n, yn amlwg yn trio defnyddio Ffrangeg yn Ffrainc a gwledydd Ffrangeg i iaith. A mae'n codi ofyn arno fi. Ond, mae'n werth wneud. Hyd yn oed os mae pobl yn dweud bod nhw ddim yn deall neu maen nhw'n cwyr o'r iaith. Mae'n rhan bwysig o ddysgu, dwi'n meddwl. Mae'n odd, really. Fel pan ti'n dysgu iaith newydd, ti'n poeni am ddisgiliad y hun, ond pan dwi'n dysgu Cymraeg, dwi ddim yn poeni cymaint am fy Nghymraeg. Dwi'n poeni am Gymraeg bobl eraill dwi'n siarad â nhw. a deall be maen nhw'n dweud, felly, Na, dwi'n poeni
bod nhw ddim yn siarad Cymraeg. Bod nhw ddim yn siarad Cymraeg? Os dwi eisiau archeb coffi ar enghraifft. Wel, mae rhan fwyaf o bobl yng Nghymru yn deall bore da, prynawn da, siamai. Felly, os maen nhw'n troi'r Saesneg, os maen nhw'n siarad Cymraeg, falle bydden nhw'n cario ymlaen yn Gymraeg, os dyn nhw ddim, bydden nhw'n troi'r Saesneg. Dwi wedi clywed, dyna be i wneud, just dechrau a gorffen sgwrs yn Gymraeg o leia. Dwi'n gobeithio trio. Da iawn. Wel, pob lwc gyda hynny. Just cyn i ni fynd, un peth ni heb trafod eich sgwrs yw y cerddoriaeth. Ydy pobl yn gallu gwrando ar eich cerddoriaeth chi ar-lein? Ydy. Dweud ychydig bach am pa fath o miwsig dych chi'n creu? Wel, ces i fy magu fel cerddor clasurol, felly dwi'n gwybod y byd hynny yn well. Dwi'n sgwennu cerddoriaeth glasurol fodern, sy'n gallu deud. Ond dwi wedi bod yn trio cymysgu elfennau gwahanol iawn. Achos dwi'n dod o wlad arall ac mae gen i ddiddordeb mewn diwylliannau gwahanol. Felly dwi'n trio cymysgu pob elfen ieithyddol a cherddorol hefyd. Mae gen i sianel arall ar gyfer y gerddoriaeth, efo fy enwi, Israel Lai, ac dwi'n troi rhan fwyaf o fy ngherddoriaeth at sianel, achos mae YouTube yn am ddim. Yn y dyfodol, dwi'n gobeithio gallu cymysgu fy niddordebau mewn cerddoriaeth ac ieithoedd yn fwy, achos dwi wedi bod yn gwneud y ddau beth yn ar wahân. Felly dwi'n gweld cyfle da iawn mwyn cymysgu nhw, ac dwi ddim wedi bod yn gallu gwneud hynny. Felly dwi'n meddwl bod y Gymraeg yn gyfle da, achos mae'r Cymru Cymraeg yn gwerthfawrogi bod pobl newydd yn dysgu'r iaith, ac felly swn i'n gallu gwneud mwy o gerddoriaeth efo'r Gymraeg rhywsut, dwi'n ddim yn gwybod, ond dwi'n optimistig. Dwi'n edrych ymlaen at gweld beth sy'n dod nesaf. Oes unrhyw uchelgais gyda chi o ran y Gymraeg? Oeddech chi'n sôn hefyd am wneud y prawf dinasyddiaeth? Gobeithio. Dwi'n gobeithio. Bydd rhaid i mi wneud y prawf yn fuan iawn. Waw, mae'r amser wedi hedfan. Felly, dwi'n gweld... Of course, mae pawb yn gwybod am y boi sydd wedi gwneud y prawf dinasyddiaeth yn Gymraeg, yng Nghaerdydd, yndi? Na ni. Felly, mae o wedi ysbrydoli fi i gwneud yr un peth. Ac mae gen i ffrind sy'n byw yn yr Alban, sy'n dysgu'r gaeleg yr Alban, ac mae o eisiau gwneud yr un peth hefyd. Felly, da ni'n annog ein gilydd ar y ffordd. Felly, dwi angen dechrau paratoi yn fuan iawn a dysgu'r pethau, a dwi'n meddwl bydd angen cyfieithu'r llyfr. Os chi ddim yn gwybod am y prawf, mae o'n gofyn am bethau rhyfedd iawn. Mae'n swnio fatha pop quiz. Ydy, o'n i'n mynd i weid, ni wedi siarad gyda Rodolfo, y dyn o Brazil, nath wneud y prawf yna. So, mae cyfle i chi gwrando ar hynny hefyd. So, mae fe wedi llwyddo, dwi'n siŵr bod siawns da bydd y dyn llwyddo hefyd. Mae'n ysbrydoliaeth wir i mi. Yn sicr. Mae wedi gwneud flashcards oddi wrth y llyfr, felly basai hynny'n defnyddio iawn i mi hefyd. O ran paratoi, ie. O ran paratoi. Y geiriau niche iawn. Oh, right. Okay.
geiriau anodd felly, ie. Yeah. Wel, pob lwc gyda hynny, Israel. Just yn ola felly, wel, diolch yn fawr am siarad gyda ni. Mae wedi bod yn fraint, wedi bod yn bleser clywed diolch. am popeth rwy ti wedi wneud. Ble mae pobl yn gallu ffeindio di ar-lein os maen nhw'n mwyn dilyn y pethau ti'n neud gyda ieithoedd a pethau eraill? Mae gen i dwy ochr. O ran y ieithoedd, da chi'n gallu ffeindio fi dan yr enw Rhapsody'n Lingo. Ella yn Gymraeg, raps, efo R-H. Rhapsody'n Lingo ar YouTube, ar Instagram hefyd, ac o ran gerddoriaeth, da chi'n gallu ffeindio fi efo fy enw i, Israel Lai, hefyd ar y dau platfform. Ac os mae rhywun sy'n eisiau gweithio efo fi yn y gelf, efo rhywun efo cyfansoddwr sy'n siarad Cymraeg, dwi'n fodlon iawn i drio hynny. Wel, gobeithio bydd cyfle yn dod. Os mae pobl yn gwrando, Israel yw'r dyn i chi os chi moyn cyfansoddwr felly. Wel, diolch yn fawr, Israel. Byddai'n cynnwys y linciau yna yn y show notes, yn y disgrifiad o'r podlediad yma. A pob lwc gyda dysgu, a diolch yn fawr am siarad gyda ni heddiw. Diolch yn fawr. Wel, diolch yn fawr iawn i Israel am siarad gyda fi. Os ydych chi wedi mwynhau'r penod yma, tan ysgrifiwch ar eich hoff app mwyn clywed y penod nesaf. A beth am ddilyn podlediad hefyd ar Mastodon? Mae'r link yn y disgrifiad. Tan y tro nesaf, hwyl fawr, a diolch am wrando.